Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada di pemukiman Abu Syekh Awe Beutah. Abu Syekh Awe. Di Matang Lumban Dua. Ini tulisan tangan beliau. Dua boh Quran. Ini saboh qiraah sab'ah. Saboh teuk hana qiraah sab'ah. Meulakèe beutôi apa? Meulakèe beutôi apa? Kiban keu Allah Taala geupumulia kita. Peumeunan keu Allah geupumulia tanyoe. Amin. Selama limong abad. Amin, amin. Selama limong abad, ya. Sekitar 550 thôn. Ya. Limong abad. Tapi hana ikab lé rayap, hana jih-jih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Na publikasi di mana? Na, nampak peugah nyang apa? Ha. Watèe ba peue nan nyan, ba pameran-pameran tu. Nah, nah, bang. Tanya tu. Oke, ya. Kiban Allah Taala geupumulia Abu Syik kita habis. Nyoe Bang Amri. Nyoe Bang Amri Kanada. Kanada ka geulet. Bunoe na geutanyong ngon soe neujak. Nyoe Bang Amri Abu Syik Awe Geutah geupeugah Al-Quran ngon jaroe geutuléh empat nyoe 550 thôn nyang ka leupah. Nampak nyoe ahli bait tinggai, Abu Husin. Abu Musin. Abu Musin. Oh, Abu Ibrahim Bela. Abu Husin. Abu Husin. Masya Allah, nyoe. Masya Allah, masya Allah. Yang betul lagi bahasa Aceh. Nyan pak nyoe Teungku Amri. Silsilah, ya, Teungku Syik Awe Geutah adalah Syekh Abdul Rahim Asyi. Ya, nyoe dari Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu, sahabat Rasulullah. Beliau punya anak, Abu Jamaluddin Bawaris, dan ada anak beliau Abdul Rahim Asyi. Angkanya Teungku Awe Geutah, Abu Awe Geutah. Dan silsilah jih treun, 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 na empat nyoe Teungku Muhsin tanyoe. Ya, empat Teungku Muhsin. Keturunan ketujuh beliau nyang na sisa inoe. Belum ya, Bang, Awe Geutah di Matang Lumpang Dua. Seulimum deh di Abu Tanoh Abeh. Alhamdulillah. Langsung silsilah dari cuco sahabat Rasul. Alhamdulillah. Nyoe rumoh Aceh 550 thôn ka nyoe, Bang. Rumoh Aceh nyoe. Nah, nyoe na ukiran-ukiran setiap antara tiang dan saboh tiang laén-laén nyoe jih nyoe, nyoe makna-makna ukiran-ukiran jih. Nah. Abu baca ata Abu Amir. Keujeuet nyata nyoe hana ileumèe, Bang. Kita dengar gok baca orang mana-mana. Di contoh baca ni. Sawa'un 'alaihim am lam tunzirhum la yu'minun. Nyang baca ni cuba. Anzar, kan? Anzar. Sawa'un 'alaihim a anzar. Ya, sawa'un 'alaihim. Anzar. Nyan wa huwa. Wa huwas sami'ul alim. Kita baca wa huwa. Wa huwa. Wa huwa. Nah, kau jadi lôn peugah. Tapi nyan meusuruh lôn baca limong geudong apa nah? Nah, laén yue. Kan peugah na tinggi ilmu. Tinggi. Makanya hana salah. Gohlom na ilmu. Wah, dah tanya ilèe. Tukang tu je. Limong geudong apa ni? Baik Islami. Langsung payah klarifikasi. Hana preh, hana preh. Lakèe meu'ah lé, Limong Geudong hebat. Ka Limong Geudong hebat kali geuakui. Ya. Nyan empat nyoe Bang Teungku Amri ya, Bang Amri. Silop ka 500 thôn, alhamdulillah. Nyoe sang silop siblah tapu tinggai. Ha, nyoe Teungku, oh, nyoe Teungku Abu Syik Awe Geutah. Oh, nyoe silop droe geuh nyoe, insya Allah. Silop droe geuh siblah. Ya, nyoe silop droe geuh siblah nyoe, Bang, kan? Ha, nyoe silop ureueng inong. Ya, nyoe silop ureueng inong. Sendal perempuan yang seperti ini ada ukiran bagus. Tinggal sebelah. Ha, ni sendalnya Abu Syik Awe Geutah sebelah kanan. Tinggal sebelah juga. Ya, begitu juga dengan pintu. Pintu ini sebelah, ya, ini yang asli. Ini asli di sini. Nah, sebelah kiri tinggal, kalau kita turun sebelah kanan. Kalau yang sebelah kanan ini, ini di Belanda. Ini di Belanda satu. Cuma ini duplikat, apa, perbaikan. Ganto-ganto. Yang aslinya sebelah di Belanda, dibawa pulang oleh orang Belanda. Ya. Dipat Teungku Nasir. Ya, Masya Allah, Teungku Nasir. Kota Gas, Lhokseumawe, Ponsel. Facebook promosi Teungku Nasir. Ya, nyan ban pintoe rumoh Aceh jameun 500 thon ka u likot. Alhamdulillah. Pak. Nyoe toke Buk Raisya. Nyoe kan alaihim, nama dia alaihum. Ha, kan? Alaihim. Alaihum jeuet baca. Ha, meunan-meunan. Qiraah. Nyoe kan kalian, eh? Insya-Allah. Wadduha jeuet. Oh, nah, wad timur lagi, nah. Wadduha, wadduha. Wallaili iza saja, meunan ke. Nah, wak nyang timur lagi. Data wak timur. Alif Daulay kan, ya? Ya. Alif Daulay, Alif Daulay. Adi Hidayat na gubernur sini. Setelah kita. Luar biasa, nah. Bersedekah, Bang. Jeuet, jeuet, Bang, jeuet, Bang. Bersedekah. Bersedekah. Pi lôn malu. Alhamdulillah. Nyoe bang, nyoe mandum alhamdulillah rombongan Lhokseumawe. Lhokseumawe, Manggeudong, ureueng-ureueng Pusong nyoe, na ureueng Hagu, Lhokseumawe bang, ureueng Matang.